Na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima, nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao, naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 5 1 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena, tokwegena, amang'ana agokwana tokwegena, tokwegena. Ebituko akabwate togweketa, togweketa, ebisango agokora togwetiema, tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Yaani ndoche ebinto ebi chenchetie yaani mpaka ebituma biamerera, inche nyore gosonda omochie oyo, ebinto ebi chenchetie. Mama, mama, ng'o ore omochie oyo gose? Monto nakare aa gose? Iga buna enyomba egasiekire iga gaki ng'o gose okare aa? Mama, mama, otakaiyo aa. Mama, mama. Toche mpaka egetanda eng'areire. Mama! Wa, gaki mama. Bikuku. Oh. Abe gaki tata omwana one tegwa. Mbiande. Kai, kai. Aye mwa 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 mwa. Omwana one paki paki paki. Aye. Naki baba agenderete? Mbiare. Mama minto mbiare. Mbuya bare bonsi. Gaki tata omwana one. Ango oria orwete America ombeke egari. Noche lakini mama buna nanorire. Iga aria endagera eichire iga. Iga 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 mogochia mwamitera endagera okara na echela ande. Ma. Mombasa nagiya. Iga gwacha gocha gaki tata omwana one ase amateso ime. Iga iga yaani mokomitia endagera okara na echela. Ah inche iga. Nagotebia bikuku tari echela. Kwanza tiga onde taiyo. Taracha. Nomaete oyo okanyoni noare. Okanyoni iga akoragera okoragera. Yaani onchande. Oria inche ntwangaine nere korwa kare, inche onye niga iga inche bono ting'iyo, inche nkoting'irane. Okanyoni. Mbuya gwacha, mbuya gwacha tata omwana one. Nomaete okanyoni plan abwate? Atete antivirus amo oboremo achikonia. Ah, ebi mama ntogwancha, ebi aye ntogwancha, eywo ntogwancha, ebi ntogwancha. Ebikuku nere okoegwa oboremo. Igo, Bono taiyo. igo. Okanyoni achoki para tata omwana ndwarete. Arua, inche oria mama ntwangaine nere, inki giakoriete iga mama? Ndwarete antivirus naende oroche tata omino estere yakonga. Antivirus akaimokia ebinto biane ngochi gokora ebiasara biria akoragera, akoonia, nkareta nkareta ebituma nchikoni, nkareta amatoke, amandasi nkorosia hoteli, iga akoonia. Stress ekambwata, pressure ekambwata. Otigire konywa amaru? Atiga atiga atigere ng'o? Atigere ng'o? Nakore egasi. Ayayayayayayay. Wah. Chichandiete ntachete esukuru, tango bono iga na ofisi inde konya korigereria chicomputer, nkorigereria chicomputer okorigereria gwoka. Lakini bono tiga ndore chioinye, nabo egonkonya ndose ribafu. Omonto one buna atoriete mono oborimo bono. Ndoche rero kwanyiamoreire tata, okwanyebokera. Ndoche lakini omwana one nomong'aini. Aye omong'ina tiga bono ngotebie, Eh? nigo onde omong'aini buna aye. Riina nkachi koreta amaro gonyeta Nabeka, nesiango inche kiango. okora kworokia ango. Eh? Omanyete? Eh, omogori Kei. oyo achete buna agasukia ebirachwoki inche ndoche bobe. Ndango. Riyo riango iga, ere sweet bobe buna yare korwa magega. Yaya. Yaya ochakire korema gocha gwaito nonya maate aria ase naenda roche Omanyete maate. mbwanete korwana bono iga. Ekiagera oroche onye twabegete ebirachwoki iga, Yaya, yaya, oroche yaya. ebirachwoki biachakire gosuka Abagori aba akare korema bakonyarire. gochime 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 gochime. Baba Nyasae one ee. Nonya maate aria gose ebituma nanyore aburugete baka ebiane. Bono omong'ina, Eh? inche nkoragambana ake igo. Kei. Eh, omong'ina omanyete inagosa, nomanyete inagosa tari ntwanye koumera naye gesa riria ndie ebinto biane, naki nkoirwanera. Bono igaa nyigwete nyigwete efactory nere yakorosiwa ase agogusa ombogo. Mbuya sana. Ndoche kwanyeigure. Bono nyigwete nkoigwa Yamatoke. egasi eh yamatoke. Eh. Ah eye echae. Obe sombogo. Sombogo rogoro marani rogoro. Eh, nanyenyeire. Bono mbete korosia ebafu gento komochie one buya, Eh. gocha beri ntorane nere omanyete nanye kogenda nyomba buya igo. Nigo Kwanza nare kora- nyomba notana kogenda bono tiga ndaragotebia tata omwana one. Niki kiabeire? Tiga ndaragotebia. Ke, kia baba. Naki, Ago. mbuyande. Eh, Esirete ng'ibete nabo more ebinyoro lakini mori korekana. intwe noo torabare bare ebinyoro noo bare, intwe abare twegete ebinyoro noo tore bono. Kwani ulitoka shule lini? Nili tulikuja long holiday, tulikuja hapa nini March. Yaani akorwa gwachete ekinyoro tore nonde. Eh? Ah. Mwatoreo. Naigwete ng'a gose nkwairana korwa America, lakini omanyete mang'ana aya tinkonya konyabwatereria. Alafu- Buna ebinto bia ense. Eh, omosike omino oyo titagasoka. Eh, oria kwabwate. Bono ogokwana buna abanto bachaka koigwa Gose naye kwamobwata, bono gose mbierete Bono eywo nkare. gotiororoka gose kaba ng'ora to Eh, mosike ominto oria kwabwate achete agasoka eh. Nkai asoete echi? Achiete gochimanga, gochimanga igoro abwo no achete, lakini bono iga tamanyeti ororo. Bono iga bare Nairobi na omogaka oye. Oo, Eh. whichever the case, naigete gosoka. Bono aye siku hizi kwabire abanto rende. Ebiana bikogera inche abanto buna nturi gocha koigwana nabarabwo nyomba pi, inche nkoching'irana Buya tokwarana gwacha naye Presa Mombasa. konya yantindekire nomanyete nyagitari natamete korwa igoro igoro nyagitari Ogatama, kware goikera omonange gwasi bono tinkonyoreti nonya nkaga, mma bono. Nkarara nkarota ng'aki oboremo okanyoni ateirwe oboremo ochire koni gaki ngataboka rimo nachua nkarusia ebinto iga ngateba ai monyagitari nagochi tiga ache bono ache kandwarerio yaani ngacha ase eng'encho Oremo mbuya ma mama bogwatuga. Nyasaye Kindo. nomonto omuya Kindo. Nyasaye yaani aye ngosaba iga tindi korara Saba gaki Nyasaye, Nyasaye ngonya koiraneria are amasabo. Kwandetera gaki bikuku bikuku bono inche naye plan Maboigo. Omwana one tikwasaba buna bono iga neritabwati sukari. Chibesa na ango nambekere oria orwete America nambekere chibesa chire chianga amabo. Chibesa nchire chire Baba tobwati besa tobwati besa tokora iga nkominyoka okominyoka para orete sukari gose yaya totige ominyoke orete enyama Ebituma mbiro? Ebituma yaya nabo Obosi. okogora obosichogo boria oboke ntaete tata toragere tokore tosibie ebinto tobianekere obotantare igoro Naende tokomia omonwe paragakane enchara etoriete. Okanyoni ere inche ntori kogwanera tinteti komorora nyomba ere Okanyoni inche ari tinteti ari mama komorora. mwaba ase agotoka. Eh, amori. Yaani mama mwaba are Saudi. Omanyete omwana oria agontara ubikuku. Yaani omanyete agontara iga buna bono. Sing'encho ntaiyo, sing'encho ntaiyo. Nkaro nkarosi rikairo moiso onde. Ngatiga rirende nkabeka ntatiga Ebinto mbeke naro echai. gwasibi gose nere? Ake gose inche ngosibi. Ngento ki yagonkonya ochire nokoboko konyarete iga. Ere nokoragera gwoka. Ere nokoragera gwoka naende tari kogora ndagera. Gento ki yagokonya igaa. Eh, omwana oria omoibi egiata, mbuya gwacha, mbuya gwacha ora- orankonye komodiscipline. Omanyete mama noo riria abagoso bachete kombwata omanyete ekeene omochie oyo one. Gose inche nimanyete ngosinywa Bono gokwana. obochaberi nkwaroche riamarete igoro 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 akagenda omochie okara tiga aende obaba omwabo ache gokora ki? Ache koirwa esukuru. Ache komenya iga aria. Bono bono iga gose naende ong'ere stress ebudget yachenchiri nyomba. Natebia bochaberi ng'a tobwate etwani eria embariri tomonyenyere. Narang'a akoira Aye omonto. Chibesa tingokorigeria, chibesa ngokorigeria torarachinchire omwana oye engoko omwana ochire omochokoro one buya iga nere aroche. Naende bono buna kwarengera igo nkoenda ore sombogo, eh, ase eng'encho Bochaberi na omwana oria naende enchera naroche Bochaberi ataete gochaka gokora. Otare kogenda tata sombogo iga abwo gokonyora egasi, bono omenye na okanyoni oo, mambia ende nere ogocha gokobeka nyomba. Okanyoni omanyete nere are kurutu sana omwana oria. Yaya, rero nomuya, rero nomuya. Bono ngoaka esabu naki ng'e okanyoni iga aria okande aibe chitairi chia egari, aibe ebitonga bia Mbana abanyene. aye agwete, mbana aya aye Ya agwete omuya. ase etabia ero nigo abekire esokoro yaye, mokane moka esokoro yaye, ase ase oboriri. Kebe nekiao, nonya nemete eye nabwire naki nkwerende bono epafu okorosia gose nkosomboka. Aya ebe nepafu nkorosia. Inche nabwire oyonde okoirera rero. Oria? Oria okocha kwareirera chinko. Yaya bono iga natigete amaru mama gesa rinte rinde nywa amaru rinde mpaka ndare omotaro riu pastor ansabera iga bono obogima bwane nachiki bono iga. Bono genda sombogo, buna okogenda sombogo igo okonyora ekebarua. Komo komo omoisia oria nere okoira. Kore egasi nere okona gosibia ebinto isiko iga iga, na esukuru agende, akore korwa iga aria. Naende naigwe ngokwana are egesongo, omanyete ngocha koba are omonyagetari? Mbabwane ngosumaeria ere. Egesongo rende, Kei. mama rende ki natigerete inye? Ere kamanyete Naende egesongo. negete inye tamuwari. Mbuya, mbuya. Mba rero oikire kerasi isano isato, mba okemanyire egesongo. Oo, igo bono omochie one ochenchiri Oye abanto, baba. amasomo akinire ake. Nkoba are omonyagetari aa, Kaikire isano na isato iga, gochia ere okora ikomi na ibere. Bono mama omanyete naye ng'anchete, Omosunenke. obogima bwane naye omanyete naye ng'anchete. Mba naye omwana one riga riane Gesa ria nabe. omosasirete togatigera naye iga, Eh, bono. ninde inche bono onde buna omonto omonto bw'omochie iga. Bono bochaberi naki oroche ere ngocha komoseri gose to turasugume igo. Tiga tosugume iga ekiagera na iso na ng'ina omwana one ere ntomoroche ase akare gochia. Bono omanyete tokorusa ombogo naende ochiche osoe nyomba Gese gose iga esabu, omong'ina oria ore Saudi Arabia, omosubati oria, bono abwate chibesa. Ng'ina omoisia oria. Hii, erinde ense aria bochaberi, tobere na omwana oyo, nyore kende obogima bochenche. Ase eng'encho bono aye igo oroche nabieka mbwate, tokoreta nonya mbabere. Ning'oro mokora buna antivirus, pap antivirus. Ning'oro motindu buna antivirus, pap antivirus. Ning'oro mochancha buna antivirus, pap antivirus. Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodcar Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Yani Ori tokora nere gasi bakomoerio. Lakini mama siku hizi tindi buya gaki. Nendo nendo ochunge ochunge bie. Obe careful. Oyonera bagokwebera rongi okanyoni. Nenda achikoni. Obe very careful. Igo tanya gotiga boibi. Chisa no chisa ndukirire mali mwana. Okurusia ngechinji pake bikoro tebi. Ndobeka ngogorora papo. Opapo ngwana taracha ngogorora papo. Siribasi ne chiyanga getokubekeke chisa. Akora nechi akwa chakro wakirisa. Ababo kinta tomino. Ani antibara sinabale. Antivirus baka Araja nyomba ntari gochaka gotoburuka. Ng'o? Tata. Koro, kindo. Antivirus? Atoburukani? Kinda moyo. Kora. Usa tata chikuchia. Oyo konie ebinto. Ah, kishikukwa ne chingu. Gose togocha koba bono ediscipline bonsi bono. Tokobwaterana bono. Sape tokoria enyama, tokoruga obokima, tosibe chisukuri. Bagocha tobatebie bande barigie egesare. Egesare ntori kobabekera maguta, chumbi teiyo. Ebakori igo Togotogoti. Tobatebia ng'a ende egotoroma tokere tokoria egesare. Na breakfast tokoboka emambia twabaroseria rikairo, banywa basoka. Ekero Bamanya basokire korigia twarosia amabere, agachae. Echae, obogatare esukari. Aye nomaete. Aye nomete mama. Tosoa nyomba. Sawa, imogire chibesa nchire matoche mama kikwate okanyonyo omote nomochi chibesa nchire chire mama. Esanduki, soa bedroom kari esanduki eri, oimokie esanduki eri ense, obeke ebag orusie ange echi obeke obise egari, okanyonyo takoibera. Sawa. Tiga ndakora ki? Tiga ndarigia chinko. Tiga ndarigia chinko ngoutereri. Rosi nonde bwango mama. Sawa gaki omwana one, Nyasaye omonto omuya kwandeteire omwana one gaki. Ase eng'encho bono aye igo oroche nabieka mbwate, tokoreta nonya mbabere. Mbaka babere. Lakini aye baba, aye lakini ogocha kwakire sana. Tobwate obonene, Ekero kwarenge tobwate nyoro gati gati. ekero kwarenge nyoro kogwakatesire sana. Oreta babere iga, oyomo gakona konyerorera gochia iga, Yebo. naende oyonde ondure Kwanza, nainche kei. oyomo riria akwenena. Oyonde naro. Naende ochia moina. Kei! Mwana nomoete inche igo nari ngotebeti. Bono aye egento Aye reta kwangokire, babere. tiga nkoe iga ochigwati oroko. Kei. Ochigwati chi chi. Nere okanyoni nonya nere okombasorera. Obasorere iga aria. Timbwate okanyoni yaani Bono nimbwate egento buya. ogokora bono, titwatebia onde ase nongo onde mabone. Naende, naende. Aye bono gocha bari gakona goasama igoro yoka, ng'a ndoche omosia ore chire kiang'o. Aye ogokira, abuge naki, mbarogi kwaumera. Moerera. Yaani iga epwapapapapa, nonya na ekenyoro gekomanya ng'aki na rero nkwomana more. Inche nagoteba iga akona koira omonwa igoro, aye kiria oyo oo. Riria nere akireti, naye rora imokia oyo ogo. Ning'ete ne ning'ete ne chikobi gose nakira kiri. Aye, Chindoa enagotebia akeigo iga. namo namogosani iga. Noche riria ogochia komogosani, riria ndiri bono oroche ng'a yaani bakataete gokobeta nonya na ekiara gochia omonwa ime iga. Riria okomona, orang'ambete bono! Kwamong'esa. Lakini riria akona kore ng'a yaani bono, bono okumete bono okanyoni ochire, kiang'o, nere bono oroche. Kwagwa. Mama kanya koba moyo. Kei. Mama kanya koba moyo, yaani kwamentire chinguru gete abwe. Ona komwakana rero abakungu ngwaku bare. Ah, onye ndiri ise are kong'ita konanga nomokong'u onde nkuetwe egesigisa buna eke, oyonde. Mwana one aekire buna okirete, naye bweka mbwate gana naye nyetogereti. Aba bochaberia agokuna yaani nda ndamoringanani buna ekerangachuni. Bono aye siku hizi kwabire banto aye. Inche tindi banto, naende tinteti koba banto. Igo bono Ndakora torandora. amasomo ane. Aya aya tingotebeti yaya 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 aya mang'ana ago tinteti buna gwakorete mosike ominto iga. Okomominyokia chichae ime inki inki ng'a ng'a America, momura baminto baretire chibesa, inki inki, okaminyokia mosike ominto. Ebinto bitaraba boronge. Yaya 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 mang'ana ago tintaeti. Mosike ominto buna mwakoranete, inwe korana, nainche tiga nchake esabari yane, nainche naro okang'anyete ase akare, nainche tochake nere esabari. Lakini nomanyete, nanyorete akamanyire korwa iga aria. Gaki Omoisia omwasomete nere oyo. Omoisia oria oria otang'anete korwa esukuru. Ah, eh. Gaki omoisia oria Simulijoni naye amo? ochenchiri. Eh, iye alikuanga nyuma yangu nomanyete riria aigete form four, akairana mega. Bono riria ngosoa first riria inde second year naria achete first year. Gaki agakora esemester eyemo ng'igwete akairana ekenyoro ng'a long holiday. Ah. Goika bono long holiday tinyanya koera. Naye, ndiye akorusia America by the way. Ah, amang'ana Mwana omonto namande okonangwa omonto arenge okorwa America konangwa na egari akonya gotosiarera amariba iga, Aye inki ebinto rende mbiarenge oo ogotarera? lakini omanyete buna nachete ekenyoro eke nkaumera abwo naumerete bagansibi. Ng'a agagosibi, tomanyeti gwesibi? Aa bagansibi enchera ende, ebitoki nabwate bagansibi. Aye bono buna gwaigete ng'igwete gwaigete gosii iga town kware korara, mbosongo kware korara, otare kwagacha naye nyoko rende. Mama niso gakorara? Eke egesa keria, nkenge omonto orwete America. Aye bono omanyete ekero ogo blame, obwenerete o blame abanto buna aba Baba naye ngwatioreti mono, ngwatioreti mono ah. After kukuja hapa wakaniosha, inki nare gokora? Vera nere ogosibia chibesa? Eh, mpaka my visa alienda nayo. Kwamoete gose akoiberete? Aibete. Aba mama ong'ira, omanyete mama ominto tikanya koba moyo, nomarire gocha yamoita nabo abanto bakoroka mama na omorogi. Oyo oyo nang'anchete sana, lakini bono omoisia oyo bono arache igaa, gese bono iga natagete mbe iga euniform, igo obokima goika akore ki? Goika obokima ache arie, naki ngokora? Ngocha komoira ase abana chintakana children's home abere oo, naki bono ngocha gokora? Anyway, tiga mbange bange chinka echi, ngende mbarore ng'a nyomba aria, nyesakasake ase iga, lakini rende yaya, omwasi oyo noyone. Bono egento ngokora. Ngosoa nyomba, naende bono iga gocha beri eng'encho yaye onye kong'ira akong'ira iga, omoisia ongomoira togende nere ase ombogo, ase efactory iga aria, moire esukuru nyakeire iga aria onye gosoma, erinde mbwate chinguru. Bono, egasi eye ndoche naroseire aa bono, tiga nsoe nyomba, ndoche ching'ende chiria naria tiga na gose tiga naike nyomba ma manye gocha. Bono oyo ere nigo ochoki tata wake ekero, bono tari gokora rende gaki ebinto tari gokora ebetiri omorero, bono kiago gekero bosa aye mogaso, botuko nki gotumia ah, ngai rende ngai rende nabeke esura, ng'a ngai gose naire esura gaki, esura eye ngai naira. Esura ngai naira, ngai gose gaki nabekerere esura gaki. Gaki ning'oire esura korwa igaa, omanyete onye ninde na Antioku na ebinto biane ase nabegete, ah, bono gaki ning'oire esura. Aye bo binde ebinto binde bitaiyo bono, neba nogoncha bono naki narete eredi imbe ntengereti mbugerie esora, nakonya monto omonto oire esora bono ning'o? Intwe ntiri na binto ng'angete, bono gaki ayeee ayayaya, bono gaki ning'oire esora, bono ng'ebangete gaki wiring yane, chigwaya aogete ebiro obosae mogaso, inki bono gaki eke gaki, ing'ete nabwate ng'atenena na eredi eye. Iga mara kwabora ningire negotumia gaki na gaki esura gaki eh gaki wa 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 mechando eye ndigoika naye Ng'a bono okorangeria emechando. Naende gwansa riswali Tosoa tosoa mapema. ndigoika gwasoa baka Mama gwasoa baka Mama kwani tobwati. Ah, gaki okong'ira ng'ora excuse me timbwati haraka ndigoika Aye tata. Natete otware ekiagera buna nyoko inche aa nomonto omobe. Tosi tosi amang'ana a mama aya. Ng'ai amang'ana a mama arwera? Aye tata. Excuse ng'ire ng'ora Inwe ndikwaia ng'ire ng'ora Aye. tobe tobeka mama ime sawa? Ntobeka mama ime. Sai omosani ndie toboki mama ago nago. Kora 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 ng'esore iga. Eyago. Aye nagotebia no Tiga. ngeke gaki excuse me excuse chinguru mbwatire gotaka nagoesti goaka monto. Nanje eji nanje sai ometo nindie toboki ma eyago. Aye negento ngotiga obwate gesora ng'ora. Eh tata tata ogotoka beka nagotiga Inche nomonto inche nomonto omobe aa. Nagotebia mobe na nyoko gochia mbanyora gocha iga. Mama mama nyoko. Yaa Mama nyoko. inche ake ninki omorankorere nabwane ero yaa. Kanya buya. Gose omanyete. Chinguru mono. Rusia ng'ombe, rusia ng'ombe yanya koro mosacha. Eke eke bono gegokai eke ambosa. Kwanyerusia? Eh. Ya Ne to tondama. Geke bono gekonya koria ebinto binde bi. Mama nyoko. Tenena ya. Etani. Motuko gwetania? Eh. Inche negiota. Etani yano etani. Ya bono naki oroche oroche ombuete. Etani ya. Etani. Eh jana atira etani. Machani. Eh. Machani. Abana bora ng'ake esegi. Machani. Ora notantirie okokonsa. Machani. Egwetania? Tiga ya ekiere nagotebia sawa. Okong'ita ya. Aya tombwera. Akia. Nomwana ya sawa. Sawa. Aya nomwana ya sawa. Sawa. Wanya kuwakura ki? Ogotenda kũrĩse, ogotenda kũrĩse. Ya nate mokora mwaragire. Ning'oro mokora buna antivirus papa antivirus Ning'oro motindu buna antivirus papa antivirus Ning'oro mochanja buna antivirus papa antivirus Ebinto agokora ye tokwegena ah, tokwegena.